Nôl yma ynghylch y defed ac mae yna gyffro yma nawr, Hywel Davies. Mae'r arddangoswyr yma yn osbarth y ddafa flwydd y Fiwlen Gymreig yn crynu'n esgidiau erbyn hyn. Ydyn, mae'n eitha gwir, ydyn ni gyd yn ymfalchio yn yr safon sydd yn ni yn fan hyn. Mae'r beirniad nawr yn dechrau dethol nhw nawr yn... Mae wedi edrych ei danedd nhw y cadeiriau nhw, nawr mae'n dechrau tynnu'r llinell i fewn. Ar ieuenctid, fel mae'n edrych ar hyn o bryd, yn cyrraedd y brig unwaith yn rhagor. Wara teg i'r ieuenctid, mae'n glod i nhw. A dechrau efo'r ifanc yna dde, wara teg i nhw. Ar y brig, ar hyn o bryd, mae'r enillodd y dosbarth diwetha gyda ni. Thomas Evans, chwarae teg. Sws, ynddo fe. Arbennig o dda, ynddo fe? Glamp o ddafad? O, odi, glamp o ddafad, odi. Bach gan am brachgen mor ifanc, mae'n deall ei waith oeddi yn trafod o ddafad yna. Mae'n dda ar y teg yma. Mae'n gwoth mae'n neud? Odi, mae'n gwybod iawn fel mae'n neud, a mae wedi ymarfer i adref bod hi'n sefyll a chwbl am boi, mae'n dod iddi sefyll yn dda. A mae hwnna'n bwysig, bod nhw wedi ymarfer cyn dod yma, achos mae bob eiliad yn cyfri yn y cylch yma i ddal gyda'r beirniad, yn enwedig mewn dosbarth fel hyn. Odi, mae'na wir, odi, mae'r beirniad yn mynd trwy waith yn go gyflym de, so mae'r dim eiliad i golli wedyn ni. Y ddafad Llydeina o le dwi'n sefyll yw'r un sy'n y trydydd safle ar hyn o bryd. Mae'r ddafad Llydeina yn ddafad arbennig o dda, ynddo fe. Mae'n cadw i glân dan y pen yn well na'r ddwyl arall, ynddo fe. A mae'n siwr ben glân pert iddi, ond fe, beirniad bydd yn gwybod, ynddo fe. Yr un sy'n drydydd ar hyn o bryd oedd o Jones Maes Cylynog Trasiwm. Ti'n meddwl, Hywel, bydd y beirniad yn ei newid nhw o gwbl? Na, fi ddim yn meddwl ni, mae'r ddafad gyntaf yn ddafad ddifrifol o dda. Mae ffen i mor lan a mae mor hir yn iddi wedyn ni de. Mae'n pictiwr o ddafad, allech chi ddim tynnu llun ddafad mwy perffaith y bod yn onest. Am y drydydd un, mae lle da yn iddi, ond mae ffen i welled yn bach yn fyr, ateb ar un cyntaf fydden ni'n weid e. Ond wrth gwrs, dewis y beirniad yw e, a na fe. Un dyn sy'n cyfri fan hyn heddi, a hwnna yw Stephen Bennett, Trellwydion Llandrindod. Fe yw'r beirniad i ddiwrnod yw e. Ie, ar y teg iddo fe. Ond am arddangosfa, ynddo fe? O, arbennig iawn. Bob un yn trial ei triciau bach gwahanol i dynnu sylw'r beirniad. A mae lliw y glân hefyd yn ddifur, yn dywer, y lliw brwn tywyll yma. Mae'n gwneud gwahaniaeth? Odi, mae'n ei tipyn o wyneth iddyn nhw. Mae'n codi'r glân lan fel mae bob bryd arall, a mae'n cadw'r corff i ddisgwyl fwy o faint na beth yw'r reswm fwyaf amdano fe. A fel o'n i'n sôn yn gynharach, mae'r glân yn eitha gwerthfawr mewn bryd fel hyn ar Wynebles Caerlir, a dyna lle mae'r glân yn dod, ynddo fe? Ie, yna le mae'r glân yn dod e. Odi, mae'r cynefyr hefyd yn mwynhau cnefo'r ddafad hyn, achos bod maen nhw wastod yn barod i gnifo, dim llawer o drafferth i gnifo nhw, rili. Odi, mae'r cynefyr yn mwynhau gnifo taip yn o ddafad e. Os o'n i feddwl nawr, edrych o amgylch y cylch, mae'r ddafad, yr un Wyneb Wen, yr un o'ch chi'n licio, wel, eich teip chi Demlin, ar wylod y restr ar hyn o bryd. Byddai'n siŵr. Mae'n anodd i'w cymysgu nhw, ynddo e? Os chi'n dilyn teip, mae rhaid cadw'r un math o... Yw i ddim yn siwto i fod yn y clas o gwbl, ac bod yn onest. Mae'r ddafad yn ddafad da neu clas i hun yn fe, ond maen nhw'n fryd a ben i hunain. A ni nhw ddim yn datblygu cyn diwedd yr haf, ynddo fe. Ac os bod nhw'n dangos fwy o'r defen mynydd, ynddo fe. Fel mae'n edrych ar hyn o bryd, mae Gareth Evans o Gaersws wedi ennill y wobr gyntaf, a fe sydd ar ail hefyd yn y dosbarth, chwarae teg. Noel, diolch o galon i chi, a mae'n harwen ni trwy y dosbarth yna, Emlyn a Hywel, a na i fynd nawr i weld Thomas. Wel, unwaith eto yn cyrraedd y brig, llongyfarchiadau mawr iawn i ti. Diolch. Fel wyt ti'n cadw cyrraedd y brig o flwyddyn i flwyddyn, achos ti'n ellodd prif bencampwriaeth y dosbarth o'n y llynedd? Ie, dwi yn hapus, really hapus. Sut ti'n gwneud yna? O, dwi'n just rhoi'r bwyd iddyn nhw, a mae'n just tofi. Mae'n siwtod y dir di? Ie. Wel, llongyfarchiadau mawr i ti. Diolch. Da iawn ti. Diolch.